I den un otro notisia mas positivo, grupo 4 di Sociale Vorming desde januari ta hayando les di computer technician. E intencion ta pa brinda e hobennan e oportunidad di siña un profesion y asina yuda nan ta mihor prepara pa haya un bon trabou, asina nan termina e periodo den SVT. E gruponan anterior tambe a haya lesnan di computer, pero grupo 4 awor ta mas specialisa den e aspecto tecnico. Engels, ora ku nan kuminsá kaba nan ta haya ingles, nan ta hayando hulandes básiko tambe. Nos a kuminsá duna nan tambe papiamentu i aki nan nan ta haya computer tambe, dus e parti di software, nan a kuminsá haya computer technician. Tin lèsnan tambe ku nos ta duna nan èkstra, bijvoorbeeld charlanan di di diferente organisashon, bijvoorbeeld nos a nos ta tin FADA ku ta bin duna nan charla, nos tin Famia Planea tambe ku nos ta bezig ku nan pa bin duna e grupo kinan tambe un charla. I asina nos tin mas instansianan, nos tin bijvoorbeeld Stichting Balansa Nobo ku ta e parti di budgeteren, dus tambe e partinan nos ta purba tambe pa ku duna e hobennan un tiki mas di kon bo ta handle ku bo plaka pa ku mañan nan tin un trabou nan por anda un tiki mas mihó ku nan plaka. Hopi biaha nan ta muchanan ku en bes di sinta o haya teori, nan ta gusta un les manera esaki asina. Manera esaki nan por traha ku nan man i e ta interesante pa nan. E studiantenan ta bai haña un les di asemblá computer. Nan a haña parti di e hardware kaba, ke men nan tin un tiki kennis den hardware. Anto awe nos ta bai asemblá e computer. Pero nos ta bai usa awe un sheet pa siña nan, uno, nan tin ku plana un trabou, dos, nan tin ku kontrolá un trabou tambe bon. Pa e motibu pa e produkto final ta bon. So bibia bo ta hasi un trabou anto despues no ta resulta bon, anto bo tin ku bolbe bai bek. Esei ta kosta tempu, tur eseinan. Anto nos ta trata di mustra nan un metodo pa traha ku ta aplikabel pa tur. Mi ta enkargá ku e parti di guia verder una bes ku nan ta den e grupo, tantu den e kuatro lunanan di kazèrne, dus ora ku kosnan wòrdu señalá, por ta tin hóbennan tin difikultatnan ku tin ku sinta extra ku nan, guia nan extra, motivá nan extra. Anto despues di e kuater lunanan nos ta sigui ku e ocho luna tambe di e parti di enseñansa. Ku mi ta enkargá tambe pa sigui follow up nan presentashon na skol, nan komportashon na skol, tambe parti di stage. Pasobra nan ta bai stage dos bes pa siman. Anto e ora ei nos ta follow up, mi ta follow up e ora ku e stage plekanan kon e ta presentando, si no ta bai muchu bon kiko nos por hasi. Dus eigenlijk guia e hoben den e parti di formele pa e por tin un bon aktitut pa haña un trabou despues. Ta purba na keda den kontakto ku e hóbennan pa sigui guia nan den e reintegrashon di nos komunidat. Si nan mester un man, por ehèmpel, pa haya trabou, e trahadó sosial ta yuda nan komo e ta fungi komo referensia pa e hóbennan aki. Por agregá ku te awor e hóbennan ku a kompletá e programa di SVT ta hóbennan hopi mas stabil i tin di nan ya ta laborando kaba i ku éksito.